Pozdrav svima. -9 je kod mene u mom kraju. Sve je zamrzlo. Reka žubori. Šarko jede nešto u sred rečnog toka. I njemu je hladno. Idemo Šari. Jede neku travu. Eto. Sunce polako pojačava svoj ton. Prošli put smo šetali Šarije. Nisam napravio snimak, pustio sam malo kerove. Samo slobodno ovako, bez zatvaranja Šarije nigde. Nije sposoban da se odbrani. Još uvijek. Ovo je za njega opasan ker. Tako da moramo kavez pa tada ga puštamo. Za sada još uvijek slobodno šetamo bez ikakvog puštanja kerova ili uznemiravanja. Šari, idemo polako. Ajde. Evo drugari, to je sila. Pozdrav svima, pozdrav za sve pratite, zapratite kanal. Vidimo se u sljedećem videu.